Tere hommikust, sõbrakesed! Ma just sain aru, et me oleme oma vlogmassiga juba tegelikult üle poole. Ehk siis täna läheb üles 16. vlogmassi osa ja jõuludeni on reaalselt nagu nii vähe jäänud. Täpselt nädal, kuna täna on 17. detsember. Nii et ma ise ka imestan, et ma olen nii hästi vastu pidanud, aga seda suuresti tänu teie tagasisidele. Ehk siis see on miski, mis teiega motiveerib ja julgustab ja annab jõudu tegelikult. Ma tegelikult ei ole väga siuke 5 tunni unega vend, aga täna lihtsalt tuli niimoodi teha, kuna ma eile panin ikkagi öösel veel auru enda vlogi monteerimisele ja üleslaadimisele, siis ma sain magama kuskil 12:30 ja täna oli äratus 6:00, et küll ma siis jaanuaris oma uned nii-öelda tagantjärele magan, et millal ma sellist monteerimishullust ikka teen kui mitte detsembris, et jah, tabasin ennast lihtsalt süksed mõttelt, et ma tõesti olen vlogmassiga järjepool olnud ja iga päev üles laadinud ja see on jääge, et oskate seda hinnata, nii et suureid tähteile. Aga tänane hommik siis algab veel jah, niimoodi, et ma teen süüa praegu, panen lõunasöögi kaasa, ehk siis makaronid hakklihaga, teen endale natukene nägu rohkem pähe, siis tuleb mulle mu töökaaslane järele, siis me lähme käima Võrust läbi, siis me lähme Sangastesse ja siis ma proovin seal koha peal ka mingisugust montaaži teha, nii et siis näete, millega me seal ka tegeleme. Eks põhimõtteliselt me tuleb lihtsalt Belfairi toodete photoshoot Sangastes. Siin lossis olnud lihtsalt üli töökas ja üli tore päev. Ma loodan, et te saite ka natuke aimu läbi selle montaaži. Saime pildistatud diivanit, tugitooli, voodit ja nüüd siis on tööpäev nii-öelda läbi. Kell sai 2 ja meie lähme Võrru. Lähme ilmselt Eeva suusisse sööma Marleniga ja siis karamelli koogipoodiga. Turundusjuhi glamuurne neljapäev näeb välja siis selline, et laod siia vaipu, patju, mööblit, aga vähemalt tulid ilusad pildid. Ma olen jõudnud koju ja Miku juba pikki silmi ootas mind, sest ma tõin talle midagi head. Oreo, tassi koogi, karamelli kohtlikust. Ja Võrust, jah, me läksime kõigepealt Eeva suusisse ja ma teadsin, et Moona töötab seal. Ja siis ma vaatsin, et on Instas täna nii vaikne olnud, et ühtegi storyt pole pannud ja siis mõtlesin, et äkki ta on tööl. Ja siis me läksime sinna suusisse ja siis ma nägin teda ja ma ei lihtsalt nagu mingi tšau! Ehk siis Moonaga me oleme kirjasõbrad olnud mingi 1,5 aastat nüüd äkki ja ma nägin teda täna esimest korda. Ja suusi oli lihtsalt super, nii et kõik võrukad minge Eeva suusisse. Ja pärast seda suusit me läksime karamelli koogipoodi. Ossin sealt Oreo tassikoogi, siis ühe roosa pulkakoogi ja endale võtsin muidugi Britta koogi, sest et ma armastan Britta kooki. Ja Brittat siis võtsin Eeva suusisse, sest et karamelli koogipoes ei olnud seda. Aga tõesti nagu mega super tore päev on olnud, mega produktiivne. Üliheade vestluste rohke päev ja ma olen reaalselt nagu nii tänulik selle töö eest, mida ma saan teha ja nende inimeste eest, kellega koos ma saan seda teha. Kui sa teed tööd ja sa ei tunne nagu see oleks töö, vaid nagu see oleks hobi, siis ma arvan, et sa teed õiget asja. Nii et ma olen mega õnnelik ja mega tänulik ja see kõlab väga cheesilt, aga nii see on. Kärri, kuidas sul ol on? Kärri, ütle midagi Eesti rahvale. Nurru. Rahvast taab teada. Nurru üks kord. Ta on ilusti hakkanud kräunuma. Ta on eluaeg olnud mingi ülihaiget ajalt teinud. Ja nüüd ta teeb niimoodi miau. Miku on mu isiklik operaator, vajutab siia ekraanile, et mulle nägu ära fokusseeruks. Mis asja ta teeb oppi? Vaata. Nüüd läks seda normaalseks. Koristasin algurusel ja appi. Miks sa jõanud Miku mu ripsmudus täiesti laiali? Vaata, mul täiesti mustad silmanused ju. Sa ei näe, mul on reaalselt silmad musta värvi põhimõtteliselt. Aga meie lähme jalutama, sest mulle on jälle tulnud Omnivasse pakk. Ma ei tea, kas see on miski, mis ma endale tellisin. Ma tellisin õele enda disainitud pusa ja siis tellisin veel 2 kalendrit ka, aga ma ei tea. Äkki kumbki neist tuli siis Saaremalt. Vaatsin selle jälgimiskoodi või selle kättesaamiskoodi järgi. Aa, ja mega tore on see, et need, kellele ma eile või üleeile pakid teele panin või noh, Miku pani, siis nad on kõik oma pakid tervelt kätte saanud ja ma olen nii rõõmus. Reaalselt teeme lihtsalt nii õnnelikuks. Okei, tunnistage palun ülesse,
kes selle saatis. Hakkame koos avama ja mul on siuke tunne, et minul on juba jõulud käes. Ehk siis minul siin pakke sajab uksest ja aknast sisse muud kui... Mida, Pekki? Mopsitass! Reaalselt või? Ja mopsisokid! Siin majas on niigi vähem mopsi asju. Also, väga praktiliselt pakendatud, sellepärast, et neid vahelehti läheb mul kindlasti vaja, et oma küünneid pakendada. Kui nunnu! Tead, kes saatis või? No. Blanche! Mida? Jura, lihtsalt kui äge! Nii lahe! The Park Life on siin kirjas. Mina hakkan nüüd igal juhul kirja lugema ja punastama. Ma juba nägin kirja pealt, et sokid on ikkagi Mikule, nii et veab sul Mikkel, sa saad ise neid sokke kanda, aga tass on minule. Suur, suur, suur aitäh Blanchile, kes mind niimoodi praegu üllatas. Ja ma reaalselt mõtlesin mingi 100 korda seda pakki võttes ja enne pakile järele minemist, et kes on mulle pakki saatnud. Ma ei ole midagi tellinud Kuressaarest ja nüüd ma siis tean. Et see oli Blanche. Tere õhtust! Kell on isegi veel enne 11, ehk siis ma lähen täitsa normaalsel ajal magama, uskuge mind. Kell on 22.42 ja see on vist üle 3 nädala esimene kord, kus ma nii vara olen tulnud oma meiki eemaldama ja hambaid pesema. Aga ma tahtsin natukene muljetada tänasest päevast. Kui te küsite, kuidas Kärril läheb, siis tal ei ole paremaks läinud. Ta ei ole söönud. Ma ei tea, mis seis tal hetkel on. Tal ei paista nagu valus olevatena. Ta päris tavapärases olekus ei ole. Seine nagu ta muidu alati tavaliselt on. Et sellised lood on. Aga eks vaatame päev korraga ja vaatame, kuidas... Elu kulgeb ja kuidas asjad kulgevad. Ütleme nii, et ma olen oma südames nagu selles mõttes nagu rahu teinud, et kui ta mingit peakski minema, siis ma tean, et tal on olnud väga hea ja väga väärikas ja väga siuke seiklusi täis elu olnud, et ta on reaalselt olnud nagu raadi hirm, ehk siis kõik raadikassid kardavad teda, ta mist kõikidele raadikassidele peks annud. Ma nagu isegi ei tee nalja, sest et teised kassiomanikud räägivad täpselt sama juttu, et oo, jälle Kärri käisin meie oma külvitsemas ja et selles mõttes ma olen väga-väga tänulik kõikide nende aasta kümnete eest, ehk siis 20 aastat, mis me oleme saanud temaga veeta. Aga tänases õhtusse üks väga hea uudis ka, ma olen endale leidnud suht kindlalt uue raamatupidaja, või no mitte uue, aga esimese raamatupidaja, jee! Ja ma saan kergendatult hingata, sest see on üks asi, mida ma räigelt kartsin. Majandusaasta aruanne, kõik ettevõtjad teavad, mida see tähendab, ja vähesed teavad, mida see tähendab, kui sa pead selle ise esitama. Ma olen nii palju kuulnud jutte, et please, ettevõtjad, võtke endale raamatupidaja, ma olen mingi ei, ma olen nii jonni täis, ma olen mingi, ma teen ise, ma olen 3D-st teinud majandustiimis, arveid sisestanud juba aasta aega, ma tean, kuidas see käib, aga siis ma sain aru, et ma ei ole kunagi teinud majandusaasta aruannet ja nagu see stress lihtsalt, mis minu õlgadel ja minu peas oli, oli lihtsalt metsik ja ma mõtlesin ja muretsesin iga päev ja siis üks tore tüdruk kirjutas mulle, nii et põhimõtteliselt mul on raamatupidaja olemas. Minu töö on ainult arved kokku koguda ja korrektselt vaadata, et on iga faili peal ka arve number ilusti olemas, et saaks selle ilusti siis programmi kanda. Nii et jah, ma ei tea, ma olen lihtsalt nii õnnelik ja ma lähen selle hea vaibiga magama. Kui Leenu tuleb meile kaissu, siis on veel eriti hästi. Seega, võtame selle päeva kokku. Väga töine päev oli, ma olin põhimõtteliselt 8 tundi tööl. Nii et on aeg minna magama ja homme on juba 6 päev ja uued seiklused, nii et näeme teiega juba homme. Tšau!